everyone, kabo wngkha 12 November, aiphu mamlu no tika rwi phaiman. Aswk kwdwkni vlog se ang tini rwnai tongo, mani bai khe ani aro somoi kwrwini bai. Hwnkhe aiphu tika rwi sok phaikha, bo hwnkhe to tini kongtham ma rwkha. Hwnkhe onek khe bo lengchai thukha, hwnkhe kongsa rwphu hwnkhe to si siliya, oro hwnkhe samanwi kapkha ta. Abo hai wngwi thangkha, hwnkhe onek khe chinta wngo je tika rwpaikha hwnkhe, rwpaikha hwnkhe bwkha sraisa wngo, jephuru rwnai tong aiphu hwnkhe onek khe bwkha tongthokjak so. Hwnkhe naidi ani bwkhwnai aswk khe kwrwi rangkha, nwng nugwi mankha na pura patla wngwi thangkha. Hwnkhe samaliya tai bwswk bo kok nangkho, je kok mwswk kok karthwng. Ma bo nwi sani pura bedsheet rok o pura bwkhwnai mang se wngsi ani kosto wng sokha ta. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang bono tuku rwpai bo bachakha, hwnkhe ang bono khichiri kwsa songwi charwnai. First time iPhone charwk, hwnkhe chabo chatekha. Hwnkhe sari kwrwng wngkha, hwnkhe ang bono berai sinai tongkha. Bo hwnkhe to ta hwnkhe to lutu lumjak kho, aiphu horni simi lumkha, 2 din rumkha ta bo. Hwnkhe aiphu hwnkhe to lumjak kho, akhai phano ang bono kwsa phatharo berai sinai tongkha. Hwnkhe ma mani sani, borok borok khok manliya, onek kosto wngkha bo. Phophorok khaima tongkha ta, sakha na ta, hwnkhe aswk dui, tinta dasa rwchapnai hwnkhe ba chwng rok kongsa rok rwchapmani se onek kosto mano, hwnkhe borok hwnkhe to kongtham rok hwnkhe to kosto wngnai. Hwnkhe blesi manwngkhe phunui to mama hwnkhe aske blesi manwngkhe hamcha, bobo aske hamcha, pura bo kapkha hwnkhe phatharo tongwi phano bisingo phaiwi naisai tongphai bono. Aske mama no care khaiyo blesi ta. Aske bwrwisa bwrwisa mane ma bwrwisani aske gona khaiso. Atena hwnkhe abo hai ta, hwnkhe bono ang phunugwi tongo je chwng thang thani bo bwchwngno rwphredwi tongo. Hwnkhe abo hai ta, hwnkhe aswk kwdwkni vlog nok nai enjoy khaidi. Hello everyone, ani husband ma ujani tubukha Agartala ni. Video khaidi pha naigra na ma bo tubo. Yang kan mama naidi. Chikuk, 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 chikuk. Ke kosongwi thumon se kebeng rango. Waisa ka ang video khaijaknai siko. Phaji wngna. Ang expect khaimon tei tongkha. Eh, mama, chup kha. Ang expect khaimon de. Mama ni bai bo. आ गया रे मेरा पति परमेश्वर। Buko. Wow. Ang ani bai se khna. Amai video khai sodini sata. Sideng ja. Bai twi tong ja bai. I love you. Tai kunu payang kri sok nai dengkha. Ha? Hai re, o ma sok se de. Nai kan da mama. Ora khai bini photo shoot khain bai. Hamjak tera. The next day. Didi. Eh. Eh. Du, du, du. Bacha sa di, du, du. Tabuk se berai sok phai chwrai dwrwk chwng khai. Papa ni naisingnai no chwng mama. Naidi ang ding mama no tabuk khai utmo rok hamnai wngkha na aboni bai hwn ekdom abong sao kha ta surup sao kha. Hwnkhe jakong rok pakao mankha, hwnkhe bo borok khok mankha, tabuk hwnkhe hinkhe kwsa kwsa bo achuk bo swrwngwi tongo tabuk hwnkhe to. Hwnkhe chwng tabuk hwnkhe to naisingwi tongo agdini papa no, hwnkhe bo hwnkhe aswk khusi nokha chai thwngwi tongo. Hwnkhe nwng nai tongdi tinini vlog no, ani bwsai ani bai ma bo tubukha, koi ek din bo ano sai tongo, Ang nini bai mandwi mane ano kaisa rwnda bo. Papa phaikha mamlu. Ai, chaya mama bo ta chadi. Phaikha, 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 ma bwsani. Nai tini Milky ni, Milky songni nail polish puri phai bachai ni. Nai naithok nai baidi, guys. Pink, pink, my favorite pink. Oi, ma. Ako, akhai nang nai okha. Nini khorang khna mwnai. Iskra to khai songma hinta. Ha? Do okri khai bini bai bwtang bwtang tubukha. Khumrok tubukha, ako tin nai ma tubukha jane ani bai tin, ani bai nwng ma tubunai tini. Oi! Nadia. Ekdom pura ses. Ako, maisa, mabo. Harpo. Agartala lama ekdom ses. Finally! Ang se de, koko ekdin ba ano ma bujane ranai hanai. Sok paikha. Bro, yang nai di nai sok ja. Bihik ni bai. Harpo, mala. Agartala lama ni obostha. Gari bai thang din sakha na kono. Hwnkhe ang khai ta aswk khe tongthokha, tongthokha. Ekdom yang tongnai rok ano nai se nai pai manjak bai lio. Hwnkhe light bo puila bohon iPhone o ang tiya nai tongo. Ani bebak husband ni, bebak ani bwsai ano rwmani bai se ang ma twi ma tongo. Hambai ani bwsai no bo hambai. Ani nangma rok bebak bo ano care khai tonmani bai hambai, hambai.